Kua tae atu te Rōpū Pakihi Māori e arahina nei e te Minita Whakawhanake Māori e Te Ururoa Flavell ki te whenua o Hapāni. Koinei te wā tuatahi kua tae atu he rōpū pakihi Māori ki taua whenua, ā, nō ngā rāngai pakihi 12 te hunga o taua rōpū. Hei tā Te Ururoa Flavell, 42 piriona tāra te uara o te ōhanga Māori i tēnei wā, ā, mā te takahi i te ara ki ngā mākete o tāwāhi ka whanake tērā uara. Nei rā a Rapaera Tāwhai. Ko ngā pakihi Māori e whai nei i tōna tūranga hou ki ngā tiriti o Hapāni. Arā nō nā whenua e whai wāhi ana ki a tāua te Māori. He 12 ngā māngai pakihi nō te Rōpū Tauhokohoko o te Minita Whakawhanake Māori. Nō ngā rānai tāpoi, kai moana, ngahere, kai, waipiro me ngā mahi whakarākei anō hoki. He rautaki tēnei nā Te Puni Kōkiri hei whakapakari i te hononga tauhokohoko ki waenga i te iwi Māori me ngā iwi o Āhia. Kia puta te kōrero, ā, me noho tahi ki te tēpu, whakatūwherehia ngā kuaha kia taea ai e māua tahi, e tātou, me kī, te whaka, te whakarite i tētahi rautaki mō te painga o, o ngā mea o te kāinga. I tēnei wā tonu he 42 piriona tāra te uara o te ao ōhanga Māori. He 2 tau ki muri i utua te 2 piriona tāra ki ngā kokoraho tiriti 60. Koinei katoa pea te kī ki te ao tauhokohoko ki Āhia. He kaupapa kei kōkirihia ake i te nohonga o ngā iwi e rua ki te tēpu kotahi. The ability for us to talk to our people and say we think we've got some partners that we can trust, who've got aligned thinking to the stuff that is important to us, is the ability for us to start those conversations, because at the moment they're at arm's length. I think it's also important to discuss the benefits from TPP, and so it's probably better to test that in a market overseas. Atu i tēnei ka haere atu te rōpū ki te whenua o Hokkaido ki te kōrero ki te tangata whenua Ainu o reira me te kōrero rautaki hei whakarauora anō i ō rātou ahurea o reira. Rā Paera Tāwhai, Te Karere.